Je marche dans la rue, au pied de ma cité. Je vois un innocent confronté à la réalité. Prisonnier dans le monde, mais dites-moi ce que j'ai fait. 93, c'est pas évident, et ça tu le sais très bien. Hier soir j'ai vu mon frère en bas de chez moi. Aujourd'hui je le vois mal à l'hôpital dans le coma. À côté mon père en larmes, mes souvenirs me dépassent. Les temps passent, s'effacent, qu'a t'on fait de ma mémoire. Dans l'espoir d'oublier ou de te revoir. Ma route ne s'illumine pas, ma famille ne sait plus. Mais comment faire sans ton beau regard. J'apprends à savoir faire, exister dans les difficultés. Tu m'as accompagné sur le chemin de ma vie, dans cette idée. Mais pourquoi tu nous as quittés? Je sais, tu nous as laissés. Aussi si tu m'as laissé seul ici, en attendant, et confronté à ta réalité. Sans toi, c'est loin d'être ma réalité. Le temps viendra où j'accepterai, je serai pardonné. Cette vérité à la vengeance, je cesserai de penser. La sagesse sera mon chemin. Mon guide sera pour se venir mon frère. 20 ans à peine, le temps de grandir. Moi, ton frère, 13 ans, je te vois partir. Réécrire l'histoire de vivre pour avancer dans cette réalité. Tu as subi pour nos parents, il faudra traverser et ne pas se soucier du passé. Sans penser au destin et à ses choix. J'ai le regret des moments que je n'ai pas pu vivre avec toi, mais je n'oublierai pas que tu reposais en paix. Désormais tes souvenirs sont là à m'accompagner, marchant toujours à mes côtés. Avec amour et envie de nous voter. En apprenant seul à courir sur tous les chemins sans m'arrêter. Avec tes mains, ouvre-moi les portes pour me montrer l'aube d'un lendemain où il y aura plus de colère ou de galère. En te guidant, je te redonne ma reconnaissance. Reconnaissance. Ma reconnaissance. Je te redonne ma reconnaissance. Ma reconnaissance. Vivre sans toi, c'est loin d'être mal.